quieren carne, ya sabes, tampoco el trigo. El agua está muy revuelta, y hay más desaparecidos. Ya ni los músicos cantan aquellos narcocorridos. Mucha gente levantaron en todita la nación, a todos los torturaron sin tenerles compasión. De lo que le estoy hablando, lo vi en la televisión. La moneda está en el aire, cualquiera quiera atrapar. Si andas trabajando limpio, no te debes preocupar. Pero si andas en la lumbre, un día te puedes quemar. Y no se me agüite mi raza, que al cabo mundo ahí te quedas. El gobierno americano dice acabar con la mafia porque no les da papeles a los que limpios trabajan. Su gente compra la droga y ellos no surten las armas. Yo nunca ando paniqueado ni presumiendo lo que hago. Me gusta vivir la vida al estilo Calentano, con una trocona nueva y un viejonón por un lado. La moneda está en